Vytrhli mi zub. Tak čo mám teraz robiť? Môžem doma byť. Akurát si vytrhli mi zub. A hubu mám ako balón. Vyzerám jak blb. Nevychádzam ani za dom. Posledné slova, čo si pamätám. Vážený pacient, radím vám, žerte len kašovité jedlá. Ostatné vám budem musieť zakázať. Kašovité jedlá. O týždeň príďte sa mi ukázať. Vytrhli mi zub. Takže jdem len po... Co tě sem přivedlo? No. Chtěl jsem si poslechnout hudbu. Jasně, že mě to baví. Odpadl nějak cvika, všechno lepší než být ve škole. Přijdu příští rok. Dávam kila, chcem byť zdravý ako buk. Kedy už skončí táto chvíľa? Posledné slova, čo si pamätám. Vážený pacient, radím vám.